tinagduduma a serbisyo kas kadagiti sumaganad, change oil, overhaul, wheel alignment, wheel balancing, engine scanning, under chassis, electrical service, tires and batteries, air conditioning, suspension, brake service, clutch repair kanda dumapay. Ken saan la data magatang pay sadyay dagiti nagduduma nga klase tiligay tilugan, car accessories kanda dumapay. Ti ECF Auto Repair Shop ket masarakan iti Barangay 3 San Ildefonso, San Nicolas, Ilocos Norte. Dalan laing nga mapan iti San Nicolas Robinsons Mall. Wenno apagatan laing ti PNP San Nicolas, Ilocos Norte. Kinadung informasyon ag text wenno tumawag kadagiti sumaganad 0998-338-7211 wenno 0917-558-4049. Di ECF Auto Repair Shop ket kukwa ken matmatunan dagiti naayat natulong nga agasawa Honorable and Mrs. Elmer Failugna. ECF Auto Repair Shop ti pagpatrimaanan ti lugan nga mapangnamnamaan ken mapagtalkan. ECF Auto Repair Shop, the shop we care for your car like no other. ECF Auto Repair Shop. Ti salunat ket iso iti kamatgan agameng iti maysa nga tao ngarud masapul nga intay tagibenen iti panagdaldalos tapno mayadayo tayo iti nagduduma iti klase ng sakit. Daytoy nga mensahe nga ingkay nangigan ket isagsagot kada tayo ni Sanggunian Panlalawigan member Dr. Medel Gawat and family iti syudad ti Batak ken chairman iti Committee on Health iti pagpandayan linteg iti Ilocos Norte. Ating narating, ngunit masdan mo ang tubig sa dagat. Ti Silpo ti biag a bloodletting activity ti grupo ti The Mega Mix Singers ken ti programa Baro Arima ken panakidinanggay ti RPN DCRL Radio Ronda Bata ket agyaman kaning tinayat nga sponsors sa National Irrigation Administration Management and Staff headed by Engineer Danilo V. Gomez, General Manager, Barangay San Pablo, San Nicolas, Ilocos Norte. Diyos unay ti Agnina. Silpo ti biag bloodletting activity ken 61st anniversary ti RPN DCRL Radio Ronda Batak ket babaen timbag nakem dagiti sumaganad. Miss Josephine Tabios and family, London ken Barangay 5 San Nicolas, Ilocos Norte. Mrs. Jacqueline Pasamonte Between and family, Barangay 23 San Nicolas, Ilocos Norte ken London. Mrs. Marina Pasalo and family, Barangay 6 San Nicolas, Ilocos Norte, Island of Hawaii. Mrs. Delia Villanueva and family, Stanford, Virginia, USA, and Miss Jenny Rose Agustin and family, Kingdom of Saudi Arabia, Barangay Binluca, City of Batak, Ilocos Norte. Thank you very much. Silpo ti biag bloodletting activity ken 61st anniversary ti RPN DCRL Radio Ronda Batak ket babaen timbag nakem dagiti sumaganad. Mr. Rowel Santos and family, Barangay 4 San Nicolas, Ilocos Norte ken Honolulu, Hawaii, USA. Mrs. Lourdes Makera and family, Honolulu, Hawaii, USA. Mr. Edwin Carino and family, Head SDC Department, Provincial Government of Ilocos Norte. Diyos unay ti Agnina. Hi! Ako ang voice-over ng commercial na to. Sabi nila gawin ko lang daw na natural. Paano ba yun? Siguro yung parang kape ko. Mark Cafe 5-in-1 + 1 Coffee Mix. May sarap ng natural na pinagsama-samang herbal extracts tulad ng Agaricus blazimoril mushroom, Panax ginseng at spirulina na nakatutulong makapagpa-boost ng ating immune system. Parang ganun ka natural siguro, no? Sige, magre-record na ako. Mark Cafe 5-in-1 + 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Available in Southstar Drug, TGP The Generics Pharmacy, and at leading drugstores and supermarkets near you. Sa bakunang parating, aangat ang pag-asa. Malalabanan ng pandemya. Aangat rin ng kumpiyansa.
Pag nagmask, hugas, at iwas pa, mababawasan na ang kaba. Sa iyong pagpapabakuna, maiingatan ang sarili at ang kapwa. Pag nagpabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Programa nga pakangigan ken pakalawlawagan kariti nagdudumang nga issues. Pakangigan kariti programa ti gobyerno apakabenepisyaran ken mangitag-ay kariti umili. Dito'y pa'y ti pakamuan ken pakangagan kariti nagdudumang nga success story ngagbalin a sirmata ti kaduan. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Get ita. Atuyen ti angkor manyo. Nataengan ka nagtutubo, awan problema ti progreso. Intayon mangita ulo, mapagbiyagan na probinsya tayo. Narimata sirmata, pag naedanang makayayo, mataginayon pa nagdoras tayo, kinaandor nga Ilocano, when kabailan tayo. Mga lapken manalot, handay agad ko ti ulon, hinday timpuyok nga Ilocano, ti Ilocos Norte, mataginayon. Narimata sirmata, pag naedanang makayayo, taginayon panagdoras tayo, kinandor nga Ilocano. Narimata sirmata, pag naedanang makayayo, taginayon panagdoras tayo, kinandor nga Ilocano, when kabailan tayo. Ilocano, tumagdir ka, inka nagpapigsa, ang hama na dedigra, umilim na ang durlata, bilik di masakayan, intay rambakan, ang hama na dedigra, umilim na ang durlata. Narimata sirmata, pag naedanang makayayo, mataginayon panagdoras tayo, kinandor nga Ilocano. Narimata sirmata, pag naedanang makayayo, mataginayon panagdoras tayo, kinandor nga Ilocano, when kaya tayo. When kaya tayo, when kaya tayo. Nataengan ka nagtutubo, awan problema ti progreso. Intayon mangita ulo, mapagbiyagan na probinsya tayo. Narimata sirmata, pag naedanang makayayo, mataginayon panagdoras tayo, kinaandor nga Ilocano, when kabailan tayo. Mga lapken manalot, handay agad ko ti ulon, hinday timpuyok nga Ilocano, ti Ilocos Norte, mataginayon. Narimata sirmata, pag naedanang makayayo, taginayon
Well, good morning apo, naimbag nga oras, naimbag nga bigat. Ken panagbuy-buya po iti Facebook, iti programa po Asirmata ni Ilocano. At yung na po, tinano pagayam yun ni Karuba Sita Makalipis, Karubayo po iti tangatang, Karubayo po iti Facebook, iti programa po Asirmata ni Ilocano. Nataingan ka natutunan Tres apo ti mabilang iti bulan ti Hunyo tawen 2021. progress Isagot man na po ti Provincial Government of Ilocos Norte, idadalawan ni Governor Matthew Marcos Manotoc, ti Sirmata ni Ilocano, na probinsya tayo. ang programa per lang iti Provincia ken ti Communications and Media Office, Matas idadalawan ni Ma'am Rona Isabel Dawang ken panakitinulong po ni Ma'am Janine Laida. panagduras tayo kinaandor nga ilo. Ken kooperasyon meto na po iti RPN DZRL Batak, mabirin ti Bagnakem ni Station Manager Mr. Rod Sadjan. Mga lapken manalo. Isagsagot na po ti Provincial Government of Ilocos Norte, babayan ka ni Governor Matthew Marcos Manotoc, ti programa Asirmata ni Ilocano. Manipod, Lunes, aging ga iti Biyernes, iti oras ti alas 8 ti bigat, aging ga iti alas 9, iti bigat apo. Narimata sirmata. Tay partner tayo ni Karonda Ronald Domingo, na late met itatang bigat gagayem ken kakamsat, mabalin nga na traffic met. Mata sirmata. Pagnedan ang magay-ayo. Matagin Well, kadwenda kami apo iti may isang oras sa panagtayek dito ang programa Asirmata ni Ilocano, apaka ipatangatangan na po dagiti programa, aktibidad ken serbisyo publiko nga idadolwan ken ipapay apo ni Governor Matthew Marcos Manotoc kadagiti ka probinsyaan. pigsa. Anaman na dedekra. Idanon to meta po dagiti kakadwa tayo iti reward iti konda report manipod iti Vice Governor's Office kaditi sanggunyan panlalawigan ni Karuba Frances Alegre. Andulat na. Kaya dito trivia po ni Apong Glenn, iti CMO, gaputa aldawa po iti Huwebes. TTH sa po ket trivia, idinto nga iti Lunes, Miyerkules ken Biyernes ket dito horoscope na gagayem ken kakabsat. Naimbag nga oras ken naimbag meta panagdengdengeg, panagbibuya po iti live streaming, iti Sirmata ni Ilocano program, kaniti gagayem tayo po iti balas yu taaw. Ilocano parim. Kasama ta po, digiti na anep ken mang subsubaybay, iti ito yung programa, iti sa dino man na po, apaset, iti pagilian tayo, apaka dano na po, dito a signal, iti Sirmata ni Ilocano program. Well, inokensyo mata po, ti mga blaaw, mabalin nyo lang ta po, ti ag-text. Tapos iti kasagat maibasa minto meta po, kabayatan iti panagtayag dito ang programa, iti unos ti maysa nga oras, tapos iti kasagat maipadanon nyo met, digiti kayat yung nga kablaawan, when no anyaman nga mensahe nga danon nyo po kadigiti kayat yung nga pangidanunan, mabien iti ang programa Asirmata ni Ilocano. Nataingan ka natutubo. Awan problema. Well, itabigat, gagayem ken kakabsat, may isa kariti mapagsasaritaan mi. May pagsaritaan mi ita nga bigat iti Huwebes ken ni Karonda Ronald. Ket syempre pakasaknan pa lang nga po iti COVID-19 update dito Ilocos Norte. Narim. Gaputa nanayunan man na po dagiti na akaran iti infeksyon. When kabailan tayo. At adu apo digiti nakaran ngem iti nakarecobre wenno limaing manipod iti virus gagayem ken kakabsat as of 10 PM idi rabii basara po iti report ti Task Force Salon at ken ni Governor Matthew Marcos Manotoc. Ilocos Norte. Kabayatan na po nasurok mete na 25,000 akakailyan diti probinsya tinabakunaan iti anti-COVID. Taginayon panagduras tayo kanang. Iti sa bali abangira po sagsagaran man yan ti gobyerno provincial kang runan na iti small and medium enterprises iti blessing and inauguration iti Pidgin One Store Hub iti probinsya iti Mabiit. Digiti apo ti pakabuklan iti digiti papaulo digiti damdamag may padano nita nga bigat iti Huwebes gagayem ken kakabsat. Anaman na dedekra. Umilim na ang burlata. Binig
nga COVID tayo apo, idete COVID-19 update tayo. Engineer, ada pa commercial ta wenno itultuloy kon. Ang commercial tayo pala gagayam kan kakabsat sakbay nga irugi tayo na po deti nga digiti papaulo digiti damdamag ita nga bigati Huwebes. Ngayon pa nagdaras tayo, kinandur nga Ilocano. When kaya tayo. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Di oras tayo na po, alas 8:16. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky, White, White, White. Isil po ti biag a bloodletting activity ti grupo ti The Mega Mix Singers ken ti programa Baru Arima ken panakidinanggay ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak ken agyaman man kaning dinayat nga sponsors. Department of Public Works and Highways and Staff, First Engineering District, Lawag City, headed by District Engineer Maria Venus Torrio, Diyos unay ti Agmina. Tisil po ti biag a bloodletting activity ti programa Baru Arimat ken ti grupo ti The Mega Mix Singers ken panakidinanggay ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak ket inaman ipeksa iti napanagyaman kadig tinayat nga sponsors isuda dagiti sumaganad Department of Public Works and Highways and Staff, First Engineering District, Lawag City, headed by District Engineer Maria Venus Torrio, Police Lieutenant Colonel Marceliano De Salmito Jr., Ilocos Norte, 1st Provincial Mobile Force Company, Lawag City, and PNP Paway Ilocos Norte and staff headed by Police Major Eddie Suya, Paway Ilocos Norte. Diyos unay ti Agmina. Si Ormi po at ang Iberry. Bilang leader, dapat laging malinaw. Malinaw ang mga batas na pinatutupad. Malinaw ang mga daang tinatahak. Malinaw ang mga nais marating. Malinaw na ang mamamayan ang dapat unahin. At nagsisimula ang lahat sa malinaw na paningin. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright Flower Extract at Bilberry Berries. As a supplement, isang capsule lang ng iBerry daily after meal. Kaya, if you're me, I'll take iBerry every day. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drugs at sa mga suking butika sa inyong lugar. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Sirmata ni Ilocano. Ngan ka nagtutubo, awan problema ang progreso. Intayon mang idaulo, mapagbiyagan na probinsya tayo. Beno, naimbag nga bigat siya amin na sangapada, inak nga rudmet kumablaw ka na kay tinagasat nga bigat siya amin nga sangapada. Iti aday to'y nga gundaway, medyo naladaw to'y numutoy biyang. Apo, traffic karuba Wan, karuba ay nag-traffic dito along the National Highway. Dan sa man nasarunod ay nagpamumpunan. Alawan kagayam kinagabsat, kaya kumablaw kami kada kay tinaimbag nga bigat siya amin nga sangapada sa di naman napaset ti probinsya ti Anyo. Kasama tan digitay dumdum nga kada tayo tinaduma-duma nga paset ti Lubong, babaen ti Facebook Live tayo, gagayam ken kakabsat. Kastay kang karain ko, ngayon awis ka na kayo gagayam ken kakabsat, no, dali kitay kay Chumet nga iarungain, itibiyang ti gobyerno probinsyal, ket mabalin yung ipadanon iti programa Sirmata ni Ilocano, pangmanggigan Lunes aging ti Biyernes alas 8, aging ti oras alas 9. Tawag kay lang ti telepono bilang 600-3869, ken kasama tayo dito official text line ti programa tayo 0953-436-0507. Sabay karubasita, ba di? Lawal na sige nga rod. Padaanan nyo ti COVID-19 update.
Ken kasama ten na danto pa iti makamanay nga oras sayo. Daytoy nayon daytoy press conference ni Governor Matthew Marcos Manotok itay napan nga aldaw. Ken kasama ten padaanan nyo dagiti reports dagiti kakadwa tayo. Ken kasama ten dagiti issues topicos ngayon kami dasar tatang nga bigat. Nga digitoy ket mabalin nga mapagsinukatamin to iti kapampanunutan ken ni Karuba Sita Makalipin. Okay, tidak tayo daway, okay na? Okay. Tidak tayo daway, adto nga ron ti trivia ni Apong Glenn. Okay, Apong Glenn, kasama ng ingka idanon ti trivia nayon nga adal tatangal daw aldaw ti Huwebes. 3 ti mabilang iti bulan ti June 2021. Kung ablaw ka man pa lang Apong Glenn, kadi kita agdingding ti radyo da ken agbibuya ti Facebook live tayo. Good morning Apong Glenn. Good morning kasamang Ronald ken Karubasita ken kadijabi nagbibuya ti live ken kadigig ding iti sirmatan ni Ilocano. Okay, ti trivia tayo tangal daw ken dati mampakistoryahan ni ko ti General Ricarte ta itapatak. Apo iti Ricarte ita dati National Shrine na dita sentro ti Batak. Dati Ricarte National Shrine ket naramid nga puti pan nakapigpig ni General Artemio Ricarte kas may isang banwar dito lugar tayo kang runaan ti Batak City. May sesyon na nga taga Batak revolutionary hero ken may isang general idi World War II. Iti Memorial Park na makakita kayo dito nga kanyon. Kaya tayo statwa na jeting nga ti parke. Kaya itibang yun at kamyanan kita dampay da library ken museum na. Mangipalpalagip ka iti naglabas nga achievements ni General Ricarte Artemio Ricarte when no iso na ni Vibura. Amo iti English ti Vibura ket Viper. May isang nga uleg. Siya, Viper kate. Tsaka mukha nagbaling nga uleg. Isa na. Napno ti pictures ken relics iti museum ken collection na ti American ken Japanese nga paltug nga nausar iti World War II. Isa, may sapay data ti pagturturungan digiti veterans. Digiti veteran nga nakilaplaban nga digiti lalakay no dadapay. Maka natin sapay kiti amin. Madapay lang mababati. Dahil patagder dati nga parking aglawa ti 6,997 square meters. Gapumit lang kaya di dati nga Presidente Fidel Ramos. Ni Ricarte kan nagbaling nga General ti Philippine Revolutionary Army kaya nawagan iso na ti Father of Philippine Army. Iso na kami ti muna nga Chief of Staff ti Armed Forces of the Philippines idi March 22, 1897. Ngayon iti damag san iso na nga may nakikadwa ti Amerikano. Mas nga pinanigan na ti gobyerno ti Hapon. Iso nga mabalin siguro nga Viper iso na. Nanawagan nga Vibura at ulit ti gobyerno tayo. Dito ti pag-istorya ni General Artemio Ricarte kaya sa pa'y kumataada man na yun nga adal nga nasa grapyon. Dito ni Rod Apong Glenn para ka dito aldaw ti niya katata. Bebes. Yes. Kasama nga Ronald ken Karubasita. Bye-bye. Okay, bye-bye Apong Glenn and stay safe always. Okay? Okay, dadetarod ni Apong Glenn gagayam ken Gabsata. Nangyatulo din iti oras sayon, alas 8:25. Okay, Karubasita. Intaro din ipadano iti COVID-19 update. Iti daytoy nga bigat ket talagang nakalalisto iti oras ta adu di kita kalikagum ta nga iya padanon kaligiti nayat nga agdingding tumartarabay iti programa tayo. Okay, Karubasita, deti update ti COVID-19 itatang aldaw mano nga tamet di kitay baro nga kaso mano nga tamet di kitay baro nga nalaingan kagayem ken kabsat ken tagano di kiti baro nga kaso ti COVID-19 do kasabilang addaman iti nainayon wenno dati baro nga kaso. Okay, Karubasita. When karon da Ronald, iti Ilocos Norte COVID-19 case bulletin as of 10 p.m. June 2, 2021 na po idirabii. Ada po iti record nga 24 new cases. Oo, ada po iti when adumanen na po digiti na i-record nga baro kaso apo digiti naakaran met laeng digiti imunan nga nagpositibo iti infection. Ngem no pekas na po damet iti ni-record at 20 ket 2 al nakarekobre when ulim maing manipur iti infection iti COVID-19 ken kaasin na po Diyos po awan iti nainayon apimusay idi kalman nagtalined nga 38 ken sapay kumana po taawanen iti mainayon pay pumusay. Well digiti naapektaran na po nainayon na po iti COVID nagpositibo iti COVID-19 dito Ilocos Norte idi agpapan idi rabi gagayem ken kakabsat
ket de Ilocos Norte case number 2725, lalaki apo, agtawid iti 10 ket 4, taga Barangay 6, San Pedro 1, Bacara, local resident, asymptomatic, ken naakaran, ken ni INC 2664, naka-isolate meten. Sumaruno apo ni INC 2726, babae, lalaki dito apo, agtawid iti 10, taga Barangay 6 Metlaeng, San Pedro 1. San Pedro 1. Ay, sa San Pedro 1, Bacara, local resident apo, asymptomatic, ken na-expose ken ni INC 2664. Sumaruno gagayem ken kakabsat ni INC 2727, lalaki, agtawid iti 25, taga Barangay 12, Santa Filomena 2, Bacara, local resident, asymptomatic, ken na-expose ken ni INC 2674, naka-isolate meten. Sumaruno ni INC 2728, babae apo, agtawid iti 7, taga Barangay 27, Duripes, Bacara, local resident, asymptomatic, ken na-expose ken ni INC 2396, naka-isolate meten. Sumaruno ni INC 2729, lalaki, agtawid iti 10, taga Barangay Laureta, Solsona, local resident, symptomatic, ken na-expose ken ni INC 2697, naka-isolate meten, ken na wanted travel history na. Sumaruno ni INC 2730, female, agtawid iti 40 ket siyam, taga Barangay Laureta, Metlaeng, Solsona, local resident, asymptomatic, ken na ikinakara ni INC 2697, naka-isolate meten apo. Sumaruno ni INC 2731, babae apo, agtawid iti 25, taga Barangay 4, Poblasyon Pasukin, Apor, customer service representative, asymptomatic, ken na-expose ken ni INC 2702, naka-isolate. Next up po ni INC 2732, babae, agtawid iti 28, taga Barangay 7, San Miguel, San Nicolas, local resident, symptomatic, ken awan meta po iti travel history na na-admit apo iti balay pagagasan, gapu ata adda iti anayan na iti bagi. Sumaruno ni INC 2733, lalaki, agtawid iti 30 ket 3, taga Barangay 7, San Nicolas. Metlaeng nga po may sa apo nga apor, driver, asymptomatic, awan met iti travel history na, ken saan pay, ang masinununo nakaala na met iti infection. Next up po ni INC 2734, babae apo, agtawid iti 24, taga Barangay 40, Balatong, Lawag City, Apor, store manager, symptomatic, kan na-expose kada INC 2679, ken INC 2680, naka-isolate apo. Sumaruno ni INC 2735, babae, agtawid iti 23, taga Barangay 40, Balatong, Lawag City, local resident, symptomatic, ken na-expose kada INC 2679, ken INC 2680, awan meta po iti travel history na. Next up po ni INC 2736, babae po, agtawid iti 20, taga Barangay 40, Balatong, Lawag City, local resident, asymptomatic, ken na-expose kada INC 2679, ken INC 2680, naka-isolate meten. Mabal nga nagginakar digiti karonda Ronald, gaputa agpapada nga taga Barangay 40, Balatong, Lawag City. Ken bakit balay da Wen. digiti karubasita ta customer ti masansan nga mararami da daytay adda ko mati may nga nagpositibo ti may nga pagtengan ket syempre hanga madiklikan daytay panagdalan da ti swab test alaket no malasatan da daytay ko natay mga ag negatibo ti swab test da dikad na say at ngam ti masinter tayo karubasita no daytay ko may nga pagtengan kadwan digitay ti resulta ti swab test da ket aga positibo no pay asymptomatic karubasita ngano kano asymptomatic ti signs and symptoms mo ket gagangay awan detay marikriknam karubasita. So deja apo taga Barangay Balatong digitay na naimunan nga na basak.
Kabiyatan na po, sumaruno na INC 2737. Babae po, tabi dito patapulog ket 50 ket pa, taga Barangay 28 San Bernardo, Lawag City, Apor Bank Manager. Symptomatic apo, awan method travel history na. Next up po na INC 2738. Lalaki, agtawid iti 30 ket 3, taga Barangay 53, Riweng, Lawag City, Apor, construction worker. Asymptomatic, ken na-expose, ken ni INC 2705, awan met apo iti travel history na, naka-isolate maten. Next up po, ni INC 2739, babae, agtawid iti 27, taga Barangay 14, Santo Tomas, Lawag City, Apor, Pidgin employee detoy. Symptomatic, awan met pa apo iti travel history na, ken saan pa'y ama determinar no nakaalan na met iti infection. Next up po ni INC 2740, lalaki apo agtaban iti 50 ket 6, taga Barangay 20 San Miguel, Lawag City, local resident, asymptomatic, ken expose ken ni INC 2678. Awan met apo iti travel history na, naka-isolate maten. Next up po ni INC 2741, lalaki apo agtawid iti Siam, taga Barangay 3, Nuestra Señora del Rosario, Lawag City, local resident, asymptomatic, ken na-expose kanda INC 2691, ken INC 2692, awan met apo iti travel history na, naka-isolate maten. Next up po na INC 2742, lalaki apo agtawid iti 32, taga Barangay 55A, Barit, Lawag City, Apor, driver, asymptomatic, ken na-expose ken ni INC 2686. Next up po ni INC 2743, babae po detoy, agtawid iti 10 ket 5, taga Barangay 40, Balatong, Lawag City, Apor, housemaid. Wen, housemaid detoy, kadwa iti balay. Symptomatic, ken na-expose, kada INC 2679, ken INC 2680, awan meta po iti travel history na, naka-isolate meten. Next up po ni INC 2744, lalaki apo agtawid iti 10 ket 8, taga Barangay 19 Nambaran, Bacara, local resident, asymptomatic, ken na-expose ken ni INC 2695, awan meta po iti travel history na. Ni INC 2745, babae po agtawid iti 30 ket 9, taga Barangay 19 Nambaran, Bacara, Apor, housekeeper, asymptomatic ken inakaran ni INC 2695, naka-isolate meten. Next up po ni INC 2746, lalaki apo agtawid iti 10 ket 7, baro detoy parang taga Barangay 19 Nambaran, Bacara, local resident, asymptomatic apo ken na-expose ken ni INC 2695. So digi po digiti baro nga nainayon iti COVID positive, iti kalma na pagpapani di rabii. Iti umuna distrito pelay gagayem ken kakabsat. Iti Lawag City pelay iti kadwan iti kaso kaputa 129, sumaron na po iti Bacara 107. Oo, digiti sumaron nun gagayem ken kakabsat, ket iti Bangi 17, iti Pasukin, bueno iti Vintar pala nga po 17 met, Pasukin 14, Adams 9, Dumalneg 2, Burgos Maysa, Pagudpud 7, Pidig 2, Sarat 11. So 316 na po iti 1st District. Kabitan na po iti 2nd District. Umuno na pala iti San Nicolas Met 22. Sumaruno apo ti Solsona 13. Sumaruno apo iti Marcos 10. Batak City 9, Badok 3, Dingras 6, Paway 6, ken Solsona na ibagatayan 13.
So 78 apo iti second district. So naganay na po nga 394 dagiti active cases. Kalpasan ana inayon na po dagiti 24 new cases. Ken iti total recovers meten na po 2,316. Iti dagup apo dagiti nakaran iti infection diti Ilocos Norte 2,748. Ken ti Pimusa yan na po adda niti 38 ana i-record iti task force salon at nga in report da po ken ni Governor Matthew Marcos Manotok. Ket sapay ko magagayam ken kakabsat ta agpating gamet ten digiti pumuspusay wenno maakaran na po diti infection aging nga awan iti may sangkat nga digiti dumalan iti swab test kadigiti imunan nga naakaran wenno nakapulapol da karon daron naltap niti kasakit mameng gamet ten iti panagwara sa po iti infection go buhay iti COVID-19. Okay, alawan nagagayam kay nakabsat alawan gagayam kay nakabsat nakaladladingin. Dapuanan ta adadumanin daytoy nainayon nga baro nga kaso ti COVID-19 kumpara kada itoy digiti nakarekobre. 24 digiti baro nga kaso ken 22 digitay nalaingan met. Ken madlawan ta karubasita. Deti latta Bakara ken Lawag City iti talagang agin kinnamakam kunata pay ket din. Daytoy dilangda ko nam talaga. Daytoy positibo ti COVID-19 alakat tay ko natay nga roden masapol iti intay panagananad ken kasama ten daytoy panangobserbar ken panagusar kadagiti rebeng na ngayon tayo usaren para iti pananglaban tayo iti COVID-19 karubasita. Ben, kaputat mapunglay tulay nga po detoy no agtultuloy man iti parang surot po kaniti netnag nga minimum health protocols kakaran niya pasingked po ni Apo Gobernador Matthew Marcos Manotok ti panang surot po kadagiti palagusar iti face shield, face mask ken panang obserbar apo dete physical distancing napimpitas kano pa karon da Ronald no aging iti 6 feet iti kadayo ti maysa nga tao tapno iti kasakit adayo metla nga maakaran karitoy virus gagayam ken kakabsat kaputa ti COVID ket saan nga asi-asin apo taumat adumet digiti makakaran ken pumuspusay ngem no pekas ta apo hantay nga maawanan ni tinamnaman nang nangruna po karite naakaran ken adda kariti quarantine wenno isolation facilities gaputa ala ni apo Diyos ket hamet nga agbaybay ken tulungan temer iti bagbagi tayo agi pa oreg tayo iti nasusustansya nga taraon na po iti natnateng kasameten prutas ken panang iinuma po iti vitamins. Okay. Alawan na karubasita kasama nga intang rod rogyanan iti wano inta to dano digiti asab sa malipay nga inta mapagsarita ni Tere Kondaway ket rogyanan tati ag shout out. Okay, kadlawan taman ni Ate Vilma Andaya Makabiog sa barangay Kalayab Lawag City ni Jeneline Riambon Lainok mas kay dita Bado ni Pit Kabanada mga will. Okay, thank you very much sa galawag to gidi ito mga will. Kasama tan buy-buya pa dito yan ni Mr. Elmer Romualdo si Corameng dito'y barangay barangay 17 dito'y Samak San Nicolas yan ni Ma'am Erna Valenzuela Valencia dito'y sekretarya ni Vice Mayor Erjo Valenzuela kumusta kayo dito Vice Mayor's Office dito Ili Tidingras kamalawak man ni Kumpad Romy Gabriel ni Kumpad Jeffrey Peralta ni Kumpad Boyet Miguel. Sige tayo staff ti Vice Mayor's Office dita dingra si Ilocos Norte. Kumusta kay amin nga sangapada dita. Kasama ni Ninang Lynn Valenzuela dita barangay Dancel dingra si Ilocos Norte. Okay? Sana pa dito. Hi, hello, good morning friend. Kuna ni Mr. Roel Santos. Best friend mo. Okay. Kada J isla ti Hawaii apo dito. May taga barangay 4. Taga barangay 4 San Nicolas Ilocos Norte Orlando De Los Santos tinagan na dito sa Pilipinas ngem Ruel Santos Meten ni J Hawaii. Okay kana pa dito. Good morning Sir Ronald kablawak man tay nagaget ken napintasa nga asawak ni Geraldine Pascua. Kita taga barangay Ababot Bintar Ababot Piddig. Kumasa kay dito Ababot Piddig. Kasama tan good morning anak ko Sir Ronald, happy watching, keep safe always. God bless ko na ni Mami Josie Baggaw dita
Maui, Hawaii. Kablawang mamet ni anak ko, Gandamian Runduen Domingo. Happy watching, stay safe, God bless, love, yumuha ko na natoy. Okay, ko na pa ditoy. Good morning everyone. Ko na ni Mr. Elmer Romualdo Corame. Ko na met ni Ma'am Erna Valenzuela Valencia, ay sekretarya ni Vice Mayor Edgar Valenzuela. Good morning Sir Ronald Domingo and the whole staff of RP and DCRL. May God bless and protect you all always ko na natoy. Thank you very much Ma'am Erna kadeta nakapinpintas nga mensahe. Good morning Apo. Digiti taga Dingras, Ilocos Norte ni Ma'am Jessalyn Gaya. Good morning Ma'am. Dita Social Welfare Office. Dita Dingras, Ilocos Norte. Okay, karobasita kasama ng ag-break ta. Itaro din alawaten. Dahiti report. Iya padanon kada tayo ni Station Manager Roda Sadjan. Anang kadaliti report na, isutin tay idanon ken mangigan babaen deti report na gagayen ken kabsat. RPN Radyo Ronda Live Report. Yes, Manager. Good morning and please go ahead. Temporaryo nga nakarekep ti mesa nga government bank masarakan iti siyudad Tilawag. Datoy ket gapu pelaeng ti rekomendasyon ti City Health Office. Gapo tamay sa kadagiti empleyado ti nagpositibo iti COVID-19 itay laeng kalabes may sa nga bank employee. Gapo kadatoy ket nagdesisyon ti management nga temporaryo nga mapasaraan tinadahamat nga government bank nga masarakan iti apagatan ti City Hall iti siyudad Tilawag. Paginggana nga saan nga ba-disinfect ken kasameten maamuan ti resulta dagiti primary contact datoy empleyado nga nagpositibo iti COVID-19. Ultimo dagiti gwardiya ket nagdalan da iti isolation tapno iti kasta ket saanen nga maiwaras pa in case nga positibo damet iti RT-PCR test dagitoy. Manariman meten ti disinfection ti bangko ket maitag tagiuray ti daddo pa ng advisory manipod ti management ti bangko gapo pa laeng iti COVID-19 no kanuda nga aglukat ken mabalinen ti transaction iti nadakamat nga government bank nga masarakan iti bagatan ti City Hall. May naigiti datoy ket agtultuloy met ti panawagan ni Mayor Michael Marcos Kion kadagiti taga siyudad Tilawag iti panagan-anad agsipod datoy amendments dati mununan nga executive order na ket mapalubusanen iti mangan kadagiti restaurants ngem datoy ket outdoor kaya nasawen no open area iti ruar ti restaurant no dagiti spaces ken 3 feet nga social no 3 meters up to 3 meters nga social distancing ken no when ken mabalin ket saan unay nga agbayag-bayag kadagiti panganan kasamaten dagitoy parlor lista ket malukatan ngem home service ti ipaida nga serbisyo dagitoy beauty parlors kas kadagiti pukis datay aramiden da sita nga pampamanicure kas jati maaramid ay gayab dati manicurista pedicurista ket iti balbaleda nga maserbisan da dagitoy may pawil pelaeng kadagitoy uneg ti beauty parlors iti siyudad Tilawag until further notice baben metlaeng ni Mayor Michael Marcos Kion. Data ti damag manipod iti siyudad Tilawag para ti RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Rod Sadjan reporting. RPN Radyo Ronda Live Report. DJ Apo ti report ni Station Manager Mr. Rod Sadjan pakasigan na po iti temporary pa nag-close pa lang iti may isang bangko iti abagatanen iti City Hall. Deta ananaganan deta bagatan ti City Hall. Kalpasan nga may isang empleyado Apo ti nakaakaran iti infection. So nga nag-disinfect dagagayam ken kakabsat iso nga digiti mapanid ta nga bangko alahang kay pala nga agturturong. Aging gangawan iti na further notice tapos iti kasagat hangkay met nga maikaw-kawa gagayam ken kakabsat. Okay, kuna na pa ditoy.
Good morning, kumpad. God bless and keep safe always. Okay, talagang aga sir, dagi tay pangopisinaan nga aga dengdengag kadata, aga kinagbuybuya. Aga buybuya kindumdumag dapat dito ya Vice Mayor's Office iti Ciudad Tibatak. Kablaon tayo ni kumpadre Michael Galakga. Hello kumpadre. Kini kita kaopisinaan dito ya Vice Mayor's Office dito sa Ciudad Tibatak. Kita opisina da Vice Mayor Attorney Windel Chua Carubasita. Kaya nakasama tayo na kablaon tayo pa, di kita taga Barangay 15, San Nicolas, Ilocos Norte. Dating Vice Mayor Norberto Ruben Dadis. Kumusta ka kabagyan? Dita Barangay 15, San Nicolas. May kan tumangkat paspasyaran. Okay, iti dati akong daway. Kasama nang intay Rugyanan. Bueno, intay idano, di iti sabsabali pa yung intay mapagsalitaan itatang bigat. Aga sublinto, ti programa tayo. Kalpasan lang ka digiti sumagmano nga pamalagip manipod ti technical studio. Hanya akar dagita pag pusipusan dagita radyo yo. Agsubli kami to. Kalpasan ka digiti sumagmano nga pamalagip. Ladingit ti agpasina iti patpateg ti biag. Ngem lumagan ti ladingit ken saem no napintas ti pannakataming dagiti minatay. No kinapintas ti serbisyo ti pagsasalitaan kadagiti minatay. Eksperto ti Crispin and Susing Funeral Homes. Babaen ti dekalidad, nalaka ken personalized funeral services. Manipod panakabalsamar, panakaornos ti mansayag, agingga ti panakaidulin ti minatay. Dayta ti serbisyo ti Crispin and Susing Funeral Homes. Masarakan iti Barangay 1N Ricarte, City of Batak, Ilocos Norte. Dayan laeng ti Ricarte Park. Wenno tumawag iti 0995-951-1711. Wenno 0961-663-9970. Let us lend a helping hand through personalized funeral services. Crispin and Susing Funeral Homes. Ti silpo ti biag a bloodletting activity ti grupo ti The Megamix Singers ken ti programa Baro Arima ken panakidinanggay ti RPN DCRL Radio Ronda Batak ket agyaman kalig tinayat nga sponsors sa National Irrigation Administration Management and Staff headed by Engineer Danilo V. Gomez, General Manager, Barangay San Pablo, San Nicolas, Ilocos Norte. Diyos unay ti Agmina. Silpo ti biag, bloodletting activity ken 61st anniversary ti RPN DCRL Radio Ronda Batak ket pabenting bagnakem dagiti sumaganad. Mr. Rowel Santos and family, Barangay 4, San Nicolas, Ilocos Norte, ken Honolulu, Hawaii, USA. Mrs. Lourdes Makera and family, Honolulu, Hawaii, USA. Mr. Edwin Carino and family, Head SDC Department, Provincial Government of Ilocos Norte. Diyos unay tiagi. Gagayam gagakabsat intay denggan ni Ate Luz V. Minda Domingo Arellano. Umin-inom iti Mark Cafe 5-in-1+1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Luz V. Minda Domingo Arellano, sir. Barangay Loreto, Solsona, Ilocos Norte, sir. Noon niya ti trabaho yung ma'am? Awanan, sir. Gaywanak lang ti apugo ko. Ay, manot tawan yun? 59, sir. At kasano yung namuan ma'am, ti Mark Cafe tayo? Bindong ti radyo, sir. Ito. Api nga minom kayo ti Mark Cafe, ma'am, niya ti problema yun? Adangaro diabetic ko, sir. Din mariklik na kamadi. Agawan damutan. Anyat makunayo ma'am, kada ti produkto tayo nga Mark Cafe 5-in-1+1 Coffee Mix. So, tagyaman ak, sir, dito yung cafe cut nga Mark Cafe, sir. So, kasla nakariknak na ng palag antibagik. Mark Cafe 5-in-1+1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Magatangan ka rin butika ken drug stores dito'y lugar tayo.
May hypertension ka, diabetes, asthma, kidney, liver problem, lagnat, ubo, sipon, psoriasis, cancer, at marami pang sakit, Doc Honey Stevipus, tiyan ka mabuti, tiyan ka gagaling. Nagka-COVID ka, ito ang inumin mo. Doc Honey Stevipus, tiyan ka mabuti, tiyan ka gagaling. Mas kailangang inumin mo ito kung ayaw mong magka-COVID. Doc Honey Stevipus, tiyan ka mabuti, tiyan ka gagaling. Ang produkto na ito ay may triad benefits like probiotics, prebiotics, and enzyme through fermentation process. Doc Honey Stevipus, tiyan ka mabuti, tiyan ka gagaling. Ang nutrients ay galing sa mga prutas, herbs at gulay. Doc Honey Stevipus, tiyan ka mabuti, tiyan ka gagaling. Multi-awarded national and international. Doc Honey Stevipus, tiyan ka mabuti, tiyan ka gagaling. Tested na ito. May CPR ng FDA, halal certified, and DOST assisted project. Doc Honey Stevipus, tiyan ka mabuti, tiyan ka gagaling. Available sa lahat ng DSAP members drugstore in Ilocos Norte, LGT Health and Wellness branches, at Temco branches. Doc Honey Stevipus, tiyan ka mabuti, tiyan ka gagaling. Health is wealth. We deliver nationwide. Para sa karagdagang informasyon, mag-text o tumawag sa 0915-499-3377 o kaya 0949-737-8930. Doc Honey Stevipus, tiyan ka mabuti, tiyan ka... Sirmata ni Ilocano. Okay, tuloy-tuloy ti programa ti Sirmata ni Ilocano. Dapay 7 nga minutos kasangwanan ti oras ti alas 9. Okay, karubasita. Intaro din idano digiti sabsamali pa yung mapagsalita ni tatang bigat. Alaman kagayam ken kakabsat. Digiti damdamag iti gobyerno provincial. Yung kasama na data kablawon taman digiti taga provincial treasurer's office idaulwan ni Provincial Treasurer Mrs. Josephine Kalahate. Kaya na kasamitan kablawon tayo pa yung para receiving no kan ni pareng Albert Marquez. Sir Albert. Kalugaram. Kalugaram. San Nicolas kadi. Taga barangay nagana San Pablo. Taga San Nicolas da sir. Taga San Pablo ni Sir Albert Marquez. Ket kwa kasinsinan ni asawa ni Ina Maji. Okay. Nabi pa nga mo kasi di na pa nakigi opisina da. Isot ko na. Di kita pa kabkablaan ta dita kabagyan na pa gayam da Kumadre Cristina Makatumbas, ni Tata Vidal, ni Nana Agos, ni Tata Juan Marquez, ken ni Nana Tarsila, ken ni Manang Alice. At kakabagyan da kakasinsin na gami da uncle na. Isot ko na relatives kagaya mi jay ko na. Ay kagitay kakasinsing ko kunana sa iyong bagana. Sumot na kamwa nga taga dita ken ibagana nga kayong na ni asawa ni Ina Maji. Alaw garo. Okay nga rod, karobasita. When na po umabutin iti nasurok. When umabutin na po iti 25,156. Dagiti nabakunaan iti anti-COVID vaccine dito Ilocos Norte. May basar dito po iti data ti Provincial Health Office nga in report ni Provincial Health Officer Dr. Josephine Ruedas kay ni Governor Matthew Marcos Manotoc. Según ken kwa nakadagupan iti 25,156 sa residente nga muna na nabakunaan iti first ken second dose iti anti-COVID vaccine. Umabutin iti 13,970 wenno kay batugan ti 90.08% iti category A1 priority iti nanay ana bakunaanen. Digiti ket pakaibilangan digiti frontline workers kariti health facilities iti biang ti national ken lokal iti pribado ken pampubliko. Health professionals ken non-professionals kas kariti estudyante, nursing aides, janitors, barangay health workers ken dadumapay. Kuna ni Dr. Ruedas nga umabot met iti 11,186 nga diti category A2 wenno senior citizens nga agtawid iti niapul agpangato ti nabakunaanan iti anti-COVID. Kabiyatan na iti met babayan iti category A3 digiti umili nga daan iti comorbidities saan nga muna ana iraman iti categories ken A4 apakiramanan digiti na frontline personnel iti essential sectors apakibilangan digiti uniform personnel ken digiti agtrabaho iti national sectors abinigbig ti IATF kas essential workers kabiyatan iti enhanced community quarantine.
Kadwa na residente dito Ilocos Norte, iti obeti category 3, tinabakunaanen iti anti-COVID. Inbaka mo pa ni Dr. Wedas, nga agtultuloy ti pa nagbakuna iti second dose ti AstraZeneca, ken Sinovac, ang nabakunaan, itay napan na bulan. Imbasigurado met ti gobyerno provincial, iti pan naka-establisar, iti adadupay ang vaccination sites. Tapno maserbihan iti adupay ng Ilocano anam namayan iti probinsya nga umawat iti bakuna iti COVID-19 apaman ngiruray iti sangpet iti inordera bakuna ni Gobernador Matthew Marcos Manotok iti may katlok quarter daytoy atawen. So dayjaya na po nasuruken nga 25,000 dagiti na bakunaan iti anti-COVID dito Ilocos Norte, sipod ng rugi ang nagbakuna apo iti probinsya. Alamin na po iti sa Balipaya Damag, sagsaganaan maten ti gobyerno provincial kang runan at small and medium enterprises iti blessing and inauguration ti Pidgin One Stores Hub iti probinsya. Segon kay ni Miss Elma Gabriel, magdadawla po iti MSME office iti provincial capital, may siyang ti blessing and inauguration ito Hunyo 24 iti daytoy atawen iti Lata Bacalera, Lawag City. Ti Pidgin One Stop Project ti gobyerno provincial ket nagbinuligan ti Department of Science and Technology ken ti Provincial Government of Ilocos Norte. Daytoy karadani ti kagema matulungan digiti micro, small and medium enterprises kang runan na digiti local producers ken manufacturers kariti mabigbig ken agkakaimas ng Ilocano products tapno manayon pa iti paglakwan ken dumakkel iti negosyo da. Ti blessing and inauguration ti Pidgin One Store Hub ket manamnama nga atendaran ni Governor Matthew Marcos Manotok. Mangnamnama met ti magdadalo ti SME office ani Mrs. Elma Gabriel ngagbalin na bunga ken imbaligyan tinasong aktibidad sa balimanen aning dakla na proyekto ti probinsya iti babeen ti liderato ni Governor Matthew Marcos Manotok. So iti lang na bit kagayem ken kakabsat na wakatan meten ti food park iti Lata Bacalera iti laod na po ti museum iti probinsya apo ket makita met nga adto digiti mapan mangmangan so pay take out pay laeng gaputa deti agar ari nga hanga may palubos iti dining apo kaniti nagdumang restaurants kem napintas na po iti anayas met gaputa dumet digiti mapan mangtangkilik mangsuporta mapan gumatgata nga po iti food park iti laod na po iti museum iti Kapitolyo Provincial. Mangalap ken manalo. Alayan na karubasita, iti adata kung daway ket talagang haning palubos pa iti oras tayo, into manin no bigat, itintay pa nagkakado pa nagadidinang iti programa tayo. Ngem ko nanad toy, good morning Sir Ronald and Ma'am Sita, ken dita Barangay 6, ken Barangay 23 San Nicolas, good morning ko na ni Ma'am Marina Pasalo, dita Hawaii apo ni Ma'am Marina Pasalo ket taga Barangay 23 sa Barabar San Nicolas Ilocos Norte ngem na ikamang iti Barangay 6 ngem na po dada ni Jay Isla ti Hawaii so nga naayat meta po nga mangsuporta ken nagbibuya po kaditi programa asir mata ni Ilocano ket agyaman kami ti agtultuloy nga parang panagbibuya yo gagayem ken kakabsat. Wen kaya na kaulawan tayo mampay gayam Sir Ronald Saludares dita Hawaii kasama tan ken ni Mr. Amante and Odette Ansagay ni kompad Eddie Gumanga dita Reno, Nevada, USA kasama tan ni Mami Juicy Baggaw kakakalay nga dumdum nga kinagbuy-buya ni Ma'am Regina Salvador dita Barangay Baresbes Dingras kaya kasama tan kablaawan tayo pa dito'y Butay Furniture Shop digitay Abid Fan Me ken ni Karubasita dita ni kagawad si Sarbutay and family ni paring Pepe Sibukao na kay amin nasa nga padat taken kasama na kablaan tayo pa dati kumpadre tayo ni Apo Kapitan Ray Ventura iti Barangay Dariudiw iti syudad ti Batak kasama tayo digiti Apo nga barangay official sayo iti Barangay Baay idawluan ni Apo Kapitan Romeo Magawisan ni Apo Kapitan Joselito Bersalona dita Barangay Biluca kasama tayo ni Kumadre Debelin Pungtilan
dito'y baba ti estasyon pag nga panagdingdingig mo kuwadre ken kasama tan digiti so amin latan nga dumdungag pa dito'y Batak Public Market. Happy listening kada kay amin nga sa nga padata kasama tan digiti listeners tayo ti barangay Bawa West iti siyudad ti Batak ipang parunak man iti pamilya to'y numutoy biyak. Okay, kapasita Kablawam tayo mamet apo iti ni parang buy-buya apo ken parang suporta apo iti nga programa ni Mrs. Lourdes Makera ken ti familia ni Jay Honolulu, Hawaii. Ni Clarice, ni Sasa ken ni Ronron ken dati may isang baro na pa ni Lodi. Ni Clarice ket mapanggaya men ag ni Jay Texas nabasa ka dati Facebook baka na. sikat sumarunon. Di pe amo Ay di pa amo. Hampay na yanak yung mga laki niya. narigat ti biag, narigat ti iya pa na po ijabalasi tao. Di ba na yanak di yung mga laking ka. No awan ti mang order ken ka, hanggang nga makapan, malaksit ka aktor, ng pakalam orti pagtor mo ka Ronda Ronald. Apo ka irwar mo di kita linaklakasam mo ditan ang pirak maun. Pangalam ti linaklakas nga perak. Awan. Alam mo lang karubasita kaya tala, di kita isa amilatan nga agbuy-buya kay dumdumngeg. May nagananda kay man kan saan, ala kaya tayo Diyos ulit yagina, ti pusong Enric namin kat adakada kay gagayam kin kapsat, agapanan ni ti kinaloyal, ken kasameten anepyo awan sarday, nga dumdumngeg ken agbibuyat programa tayo, Sir Matani Ilocano. Okay, karubasita? Alaben, pumakada kam hordan gagayam ken kakabsat, kaputawanan iti nabatbati nga oras, itinaga na po ti Provincial Government of Ilocos Norte, idadalawa ni Governor Matthew Marcos Manotok, ken ti Communications and Media Office nga idadalawa ni Ma'am Rona Isabel Dawang, ken panakitinulong po ni Ma'am Chani Laida, iti panag-report pa po ni Apong Glenn, ken ni Station Manager Mr. Rod Sadjan. Pumakada kami nga rodan gagayam ken kakabsat, ti karubayo iti Facebook, karubayo po iti tangatang, karuba Sita Makalipis, iti Communications and Media Office, iti Provincial Government of Ilocos Norte, agyaman kami apo itin kay panagbuyak ken panagdengeg. Okay, itibiyang ti Technical Department ni Engineer Angel Asuncion. Then kasama ten nakikita ti seguridad ti stasyon tayo ni Sergeant William Figuracion. And kasama ten ti kadapela dito opisina tayo ni Mr. Joel Minyon. Ni administrative officer tayo ti stasyon tayo. Ken supervision ken direction ni Station Manager Rod Sadjan. Tibiyang ni Ronald Domingo. Maibat ba din ang pagdamag na yung bag nga bigat tayo amin nga sangapada. Bye na po and keep safe always. Bye na po. Kaya tayo. Nangyaganyo ti programa ti Sirmatan ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Padaanan iti sumarunong nga paragparang manenda ti programa. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time 4 nga minutos kalpasan ti oras alas 9. Agsapsapol kay kadi itinalaka ken di kalidad a furniture products tukas tagagayan ken kabsat addan ditoy probinsya tayo nang runa iti syudad ti